Buena, Juancito, buena, Juancito. Facu, ¿cómo va? ¿Cuánto tiempo? Bueno. Estamos peloteando. Camilo. Va, pseudo Camilo. Qué jodida esa. Sí, pero era mente, porque el peli, yo no entiendo cómo hace que la agarra así, la vieja, y la quema.